mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kyumwa na nĩ wa matukũ 7 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. This administration's only hope is that United Alternative Government will split. Without any split, I can actually assure you that William Ruto is a one-term president. Mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka kwambĩĩsya walany'o wa kwĩkũnĩa maleve ũsakũaninĩ wa 2027. Mtuombe, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and lift the impeachment, we shall be grateful to God. Ĩkoani ya kũng'uthũla kwa Gachagua kwĩthukĩĩw'a ũnĩ, aiweta mũĩkĩĩo wa koti kũmũne aki. Kyumwa kĩĩ nĩtwĩwie nĩvaathiwe mũndũ ũngĩ akw'a. Raia nĩwe mali ya silikalĩ. Ng'ombe ila me nasyo na syĩndũ ila ingĩ tisyo mali. Bishop Kathita kumanĩa ĩvithũkĩa ya kĩũmaamai kũya Ĩtimba Ĩthei, ĩla ĩnatumie mũndũ ũmwe atiwa nĩ thayũ. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Kiti ya naibu wa rais ni kiti imekaliwa sawasawa. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na President Ruto kwĩtha na kĩvalũa kĩnene 2027 kũsakũa mũnini wake, kĩvĩla kĩĩ kĩimelelwa mata nĩ aingĩ nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkũnĩa maleve, nĩ wonany'o wa kana no nginya ethĩwe levenĩ 2027 kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident. Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nũtongoesye atongoi kuma kyamanĩ kĩĩ kwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kũmũkũnĩa maleve kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Aineena kyathĩnĩ kĩu, Kalonzo nĩwatha Akenya kũthengeesya ũtongoi vakuvĩ namo, kũĩkĩĩthya kana mawatho onthe nĩmeanĩw'a na kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee kwa kũatĩĩa katiba. Kavindanĩ kau nĩwalũlũmĩĩlya ũũmwe wa atongoi ma ũlei, aiweta kana kĩeleelo nĩ kũmwĩnũkya President Ruto ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla eĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu, nĩwamũkathĩĩa Kalonzo, aimũweta kana ũtongoi wake nĩwonekete nĩ Akenya na vate ndĩĩ nũkwĩthĩwa kana ena ĩvuso ya kwosa ũtongoi 2027. Mwaka mweũ na maũvoo asu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesya ndongoi ingĩ kyamanĩ kyu kyathĩnĩ kya kwambĩĩa walany'o wĩ mwanya wa kũkwata mbau ndoto yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene mwaka ũkĩte wa 2027. Muda umefika wa matumaini mapya. Muda umefika. Kalonzo aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwumbũlaa kana kambeini syake syĩthĩwa syĩkwatwa mbau nĩ Akenya kwĩsĩla kĩnini kĩla methĩwa maivotha kwĩsĩla mũtandao ũũ wa Komboa Kenya. Aiweta kana eendeea na kũũngama mwanyanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwetana Akenya kuma ũtongoinĩ wa President William Ruto. This is more than the launch of a platform website. It is our Komboa moment. Komboa is about rising together and about moving from promise to delivery, from potential to progress, and from hope to action. We have witnessed charisma without character, and we have lived through promises that were forgotten the morning after the oath was taken. Even the very constitution as some of our leaders have sworn to, becomes nothing. We must return this country to constitutionalism. Wapi kelele? Ndongoi ĩno nĩyalũlũmĩĩlya kana atongoi onthe ma ngalĩko ya ũlei meendeea kwĩkala ĩmwe kĩeleelonĩ kya kũmwĩnũkya President Ruto mwaka twathi, na vala wathekeea ala mena wĩkwatyo kana ngwatanĩo ya ũlei nĩkũthi ũtilĩka. While the constitution says public officers are not supposed to campaign, and they have sworn to uphold the constitution as by law established, some of these will have to go to jail. Simple. We know that this administration's only hope is that united alternative government will split. Without any split, today, fellow Kenyans, I can assure you, I can actually assure you that William Ruto is a one-term president. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwamũkathĩa mũtongoi ũũ wa Wiper aiweta kana yu ĩvinda yake ya kwovosya Akenya nĩyĩvikie, na Akenya mena wĩkwatyo mwingĩ kwake. The people of this republic and the diaspora will make you the president of the Republic of Kenya. And this will even make you more accountable as a president. This will be a covenant between you and the people of the Republic of Kenya and diaspora. We want him to be the president of the people. We want the people to empower him to be the president so that he can be accountable to the people, as he has told all the cartels. Nafikiri it is Kalonzo moment next year. And that journey we started last year when we unveiled this, his presidential bid through Wiper Patriotic Front. Ngavana Wavinya nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwa kũvĩtũkĩthya maũthũkũmi matonya kũvinyĩĩa Akenya ũndũ ũmwe na kũema kũthĩnĩkĩa mathĩna ma amanyĩw'a masukulunĩ. Sasa hii quarantine iko supposed kujengwa huko ama iko supposed kujengwa huko? Si iko supposed kuwa DRC? Imagine wanapita Rwanda, Burundi, Uganda, wanakuja hapa Kenya. Ile yote wanafanya lazima waongee na raia, raia wakubali ama wakatae. Na mimi kwa maoni yangu, naona raia wa Kenya wamefanya nini? Wamekataa. You cannot go threatening children. If you want to get the best from the children, go down to their level. See to them, be their friend, and they'll tell you what the problem is. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. Ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua yu nĩwendanie nthĩ kũmũvoya kavindanĩ kaa weteele ũtwi kũkonĩa ĩkoani yake ya kũng'uthũlwa kuma ovisinĩ. Gachagua aineena kanisanĩ wa PCEA Mũtero kũya Karen nĩwaweta kana ena ũĩkĩĩku koti nũkumya ũtwi ũla waĩlĩte na kethĩwa nĩveumĩla ũtwi ũte ũmwendeesya nũkũlasimĩka kũthakya ĩkoani kotinĩ wa avilu. Ĩngĩ nĩwendaa atĩĩi make kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũtũmanya mũuo meteele ũtw'ĩo wa koti na ĩngĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene vate nduuthĩ kana ithokoo. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ. Rigathi Gachagua aweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwata ũtw'ĩo wa koti kũkonĩa ĩkoani yake ĩla ĩtaĩle ũnengane ũtw'ĩo wayo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kũkonĩa kũng'uthũlwa kwake kĩvĩlanĩ, kĩndũ kĩla wĩthĩĩtwe aiwetwa waĩ ũtee na mĩao, aiweta kana ena ũĩkĩĩku ki kana koti nĩkũnengane ũtw'ĩo ũla waĩlĩte. Nilitolewa kwa ofisi against the law, against the constitution tomorrow. Kesi imesikizwa, uamuzi ni kesho. Tomorrow. So si mtaniombea? Mtuombee, and we are ready for whatever outcome. If the three judges rule that we were treated unfairly and against the law and the constitution, and lift the impeachment and let us be, we shall be grateful to God, and we shall be very grateful that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. O ĩngĩ, aendee na weta ethĩwa nĩvethĩwa na mathĩna nthĩnĩ wa ũtwi ũla ũkumw'a nĩ koti, nũkũthi kotinĩ wa appeal kũthakya ĩkoani mbeange na kũatĩĩa katiba ka Kenya kwĩkĩthĩla nĩwakwata haki ĩũlũ wa kũng'uthũlwa kwake ovisinĩ. If the ruling goes the other way, it is still okay. will still have an opportunity to go to the Court of Appeal and follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. Nĩ kumana na kĩĩ vala wakũlya aatĩĩi make kana ala meũmũkwata mbau kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũlea ũtwaĩĩsya maũndũ mathũku ĩvindanĩ yĩĩ meteelete ũtw'ĩo wa koti. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Rigathi Gachagua is a very peaceful person, and I want to ask our supporters to be peaceful and calm. You know, when I was removed from office, the people who removed me were laughing that Rigathi has been removed and his supporters are saying nothing. It is me who told them, "Say nothing. Ukikasirika, unyamaze, uimbe. Just sing." Ayenda ene nthĩ ma Kenya kũendeea na kũĩmĩa mũuo na malilikany'a ĩngĩ ĩvinda yũkĩte meyumĩlye ũkũna kura kũveta mathĩna ala methĩĩtwe maivĩngĩĩsa nthĩ ĩno ya Kenya vate kũete nduuthĩ kana ithokoo. Next year, they'll have an opportunity on the 10th of August to express their anger at the ballot box. That is where anger should be expressed and nowhere else. If we win, we thank God. If we don't, we still thank God for his mercy and his greatness. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie. Iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, lakini tuvumilie. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Miambani Alex Mutambu Ng'ang'a nĩwakũlya ateti kũnengane manifesto yoo kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ ti kũtwaĩĩsya numang'ano kavindanĩ kala mavika mbũmbanonĩ sya wanda. Aineena kanisanĩ wa AIC Mutula kũya Miambani Kitui kya Katĩ nĩwenda ateti ala meũmanza myanya ya ũtongoi mbee wa ũnyuvani ũkĩte kũnenga ndongoi ila syĩ ovisinĩ ĩvinda ya kũthũkũma mateũtwaĩĩsya numano. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. MCA wa Miambani ĩla yĩ Kitui kya Katĩ Alex Ng'ang'a nĩwakany'a ateti ala mekũtwaĩĩsya numano mbũmbanonĩ sya wanda ĩmenda meke kũtũmĩa mĩkutano ya ene nthĩ kumana kana kũkosea ndaĩa ateti ala angĩ. Ya kana Miambani itũ nĩ kũndũ kwa mũuo, na kwĩ kũndũ kwa mũuo ti kũndũ kwa kwĩta amwaitũ syathĩnĩ, anau, na ala angĩ makũka ona amũika na syana ila nini, nĩ kana tũke kũumanganĩa kw'o. Kĩ ti kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kya mbee nĩ kũvundĩsya syana sitũ ila nini tũkũea tavia nzũku sya kana andũ aima nĩmaumanganaa. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kũnenge andũ maitũ ma Miambani ndaĩa mbũthũ ĩla mokĩte ũmwĩthukĩĩsya ta atongoi, na mamwĩthukĩĩsya ta atongoi, vandũ va mũmũtavya ũla ũndũ mũmatongoesye na ũla ũndũ mũũmatethya kĩ-maendeeo, ona kũmokĩlya mwene, tĩyambĩĩa kũneenea ũvoo wa makũlĩ. Aineenea kanisanĩ wa AIC nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya kĩla kyatwaĩwe vu, Ng'ang'a nĩwaweta kana ve na ateti mekwonany'a ndaĩa mbũthũ kwĩ ene nthĩ, ĩiweta kana kĩu kĩĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũtwaĩĩsw'a mbũmbanonĩ nthĩnĩ wa wodi ya Miambani. Ngewa isu nĩtwailea vaa kwitũ Miambani. Ethĩa ve andũ matonya ĩthĩa mwene mena kĩvũthya kyoo, maneenany'e mwene kũla mokomana, ĩndĩ mekatwete kũla kwĩ andũ maitũ kana valasanĩ sya amwaitũ. Nĩ kĩndũ kĩna woo mũno. Wĩ Miambani, kwona kĩveti kyumie vandũ vetawa Kĩluma mwĩsĩ wa Miambani, kwona kĩveti kyumie kũndũ kwĩtawa Nzamba, kwona kĩveti kyumie kũndũ kwĩtawa Kĩlingile, nũndũ ĩkĩiwe kwĩna valasa ya atongoi. Na kĩkũka kyo mwene kĩkwĩkala mũthanganĩ. Unzi mũthanganĩ. We ũiĩwe kĩvĩla vaa mbee, ũkaiĩwa mesa, ũkaiĩwa kĩw'ũ, ũkaiĩwa sota, na ĩla wookĩlw'a ũneene, vandũ va kũkĩtavya kyo kĩtetheka ata kwĩsĩla ũtongoinĩ ũla wĩvo, ũyambĩĩa kũumangana. Ĩkĩu tũikwĩtĩkĩla, na twakananĩa, twĩ andũ ma mũuo. Ĩndĩ nĩw'o mũuo witũ wĩkoneke ta wonzu witũ. Nĩ sawasawa? Our kindness is not weakness. Kwoou atongoi elĩ mane, ala angĩ nĩmaneena. Ĩndĩ nĩ o vo, na twaneena, na ithyĩ twĩ andũ ma mũuo. Ng'ang'a enda kĩla mũtongoi anengwe ndaĩa na aithoosya manifesto yake atekwanangĩa atongoi ala angĩ ndaĩa vamwe na ene nthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano ila syũtwaĩĩsw'a nthĩnĩ wa ward ĩĩ. Andũ nĩmo moneena makwasya kana, Mheshimiwa, tũtongoesye tĩkananie, na ningĩ takanania nĩo tũnengwe ndaĩa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana Bishop wa kanisa wa Full Gospel Lembetania Mwingi, Bishop Samuel Kathita, nũũmanĩa kwa vanene ĩvithũkĩa ya kĩũmaamai ĩla ĩtwaiwe ĩngĩ kũya Itimba Ĩthei Tsekuru na kũtia mũndũ ũmwe e mũkw'ũ, ĩtina wa angĩ mũonza kwĩthĩwa moowaiwe ĩvinda ya navu ĩtina na ala mawetiwe kwĩtha me aithi ma ngamĩle. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop Kathita nĩwaweta kana ene nthĩ ma isio ii mena vata wa kũnewa ũsesei mwĩanĩu nĩ silikalĩ. Aiwenda mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo, aiweta kĩĩ ta ũkũno ona kwĩ masomo ma amanyĩw'a isionĩ isu. Osea Kĩmanzi ena maũvoo asu. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop Kathita nĩwaumanĩa ĩvithũkĩa ya kĩũmaamai ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Itimba Ĩthei vakuvĩ na kwa Kamarĩ kũya Tsekuru, na ĩla ĩnatiie mũndũ ũmwe e mũkw'ũ, aiweta kana ve na vata wa ene nthĩ isionĩ ii kũsesewa nĩ silikalĩ kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkathĩte mũno isionĩ ii. Twĩ na ũvoo wa imaamai ila ikeie kũthoka kũvithũkĩa vandũ na iyũaa andũ o mĩtũkĩ nĩ kũya ngalĩko sya Tsekuru. Nĩkũnaathiwe andũ mũonza, na o ĩngĩ o kyumwa kĩĩ nĩtwĩwie nĩvaathiwe mũndũ ũngĩ akw'a, na kĩndũ kyu kyu no kĩndũ asikalĩ ma silikalĩ maĩlĩte kũsũvĩa, nũndũ kĩndũ kĩmwe silikalĩ yaĩle kwĩthwa yĩsĩ, raia nĩwe mali ya silikalĩ. Ng'ombe ila me nasyo na syĩndũ ila ingĩ ti syo mali. Kumana na ũvungũlu wa mũuo isionĩ ii, maũndũ ma kĩsomo nĩmakwamĩte kwa kwĩthĩwa amanyĩw'a mateũthi masukulunĩ, o na ene nthĩ kũlea kũthũkũma mĩũndanĩ yoo kumana na wia wa kũvithũkĩwa. Bishop Kathita aimyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo kwĩ ene nthĩ ma isio ii. Tsekuru nĩ kũndũ kũmwe kwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ nũndũ o na syana nĩsyaekie ũthi sukulu. Asyai nĩmaekie ũthi mĩũndanĩ, maikĩa kũawa nĩ makaidi. Na tene, ũnyuvani ũtanathengeea tũineew'aa kĩndũ kyu. Nĩenda ũkũlya silikalĩ yose mwanya wayo kũsiĩĩa ti Tsekuru ve voka, o kũndũ kũla kwĩ na makaidi, mũndũ ũkũaa andũ ma Kenya. Wĩtha wĩ mũtongoi, na andũ maendee na kũawa, ũkatongoesya. Na ndyasya Ngai natethye silikalĩ yaitũ nĩ kana ũvoo ũsu tũkwĩw'a Tsekuru ũthele vyũ. Wĩsa ĩthĩa vaiĩ ĩkaidi yĩũwetwa vuvu. Ĩkaidi yĩ ĩvinda yĩkaete mũuo. Ĩngĩ Bishop Kathita nĩwolotaa vata wa mboya sya mũuo kuma kwĩ atongoi ma ndĩni syonthe, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ, kũete mũuo o na Kenya isionĩ ila syĩthĩĩtwe na ũvungũlu wa mũuo. Ya andũ onthe ma Kenya, Mũsumalĩ ethĩwe vo, Mũkamba ethĩwe vo, Mũislamu ethĩwe vo, Mũklĩsto ethĩwe vo, Mũindi nake ethĩwe vo, na andũ ala angĩ onthe monaa nĩmatethw'a nĩ mboya, naitũ twĩthĩwe twĩ vo tũvoye, nĩ kana wĩse ĩthĩa nthĩ yaitũ nĩyakwata mũuo. Nthĩnĩ wa ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ kĩsionĩ kya Itimba Ĩthei vakuvĩ na kwa Kamarĩ, kĩvalonĩ kya Masyũngwa Tsekuru Mwingi ya ĩũlũ, nĩ mũndũ ũmwe ũnowaiwe kwa kwathwa na ĩvuti na kũtemangwa na kĩvanga, kũatĩanĩa na OCPD wa Tsekuru Joakim Mecha. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Ĩtina wa Kalonzo Musyoka kwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkũnĩa maleve, nĩ wonany'o wa kana no nginya ethĩwe ĩlevenĩ 2027 ta mũkiti wa kĩvĩla kya president ngalĩkonĩ ya ũlei. Ũmwe akasya Mũtongoi TV nĩ Philip wa Kalawani. Ĩĩ nĩ wonany'o mũseo kana Kalonzo nĩwe wĩũngama president wa ũlei. Ngĩ akasya Kalonzo tosha 2027, Ruto nĩ one term, nĩ maũndũ wa kuma Malawa. Ngĩ akasya 2027 no Kalonzo, na ngewa ya Ruto no ĩthelile kwa one term. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawani. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkaendeea kũsisya maũtũmani maku kana maũsũngĩo maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ na nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ũtũtavĩtye kana ĩtina wa Kalonzo kwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kwĩkũnĩa maleve, ũũ nĩ wonany'o wa kana akeethĩwa ĩlevenĩ 2027 ta we president wa ngalĩko ĩsu ya ũlei. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742516632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Ĩyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet kwa silingi 50 na ũyĩthĩa na ĩvuso ya kwĩsindĩa bonus ya kũthokw'a ya mũvaka 5,000. Andĩka SMS yĩna ndeto join, tũma kwa 29460. Lika nthĩnĩ wa Pitch 90 Bet, ũthaũke kateke, casino, ligi 90, tournament na virtuals. Yaani wĩthaũka ũsinde vau kwa vau vate kweteela ndatĩka 90. Thokya mũndũ ũngĩ athaũke Pitch 90 Bet na ũikwata mautĩĩo, yaani bonus, nthĩnĩ wa walanio wa Omoka na Crew. Ĩyĩandĩkĩthye ũkwate maũtanu aa onthe nthĩnĩ wa website ya pitch90bet.com. Pitch 90 Bet, ukumbi wa washindi. Thaũka wĩtũĩe, betting can be addictive, na no kwa ala mena ũkũũ wa myaka 18 kwambata. Pitch 90 Bet nĩ mbandĩkĩthye nĩ BCLB kwĩsĩla BCLB number BK0001157. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya tukũ ĩmwe mwa thanthatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeana na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. O ĩngĩ twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeana na Police Post, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ elĩ twĩ Tala, kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ atatũ twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ ana twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 5 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, floor ya nthĩ katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa ũteti na siasa sya mwaka wa 2027 syambĩĩsye kwosa sula ũngĩ, Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwatavya mũika kana amũika ala mavikĩie kwosa ivandĩ na mayaaosa mekĩĩthye kana nĩmasyosa na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, aiweta kana kura yoo nĩyo silaha yoo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ atongoi ala maweta kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũvikĩte kwosa ivandĩ, ĩndĩ mayaaosa ivandĩ isu. Susan Kavili nũkũelesya. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula aineenea ũmbanonĩ ũmwe kauntinĩ ya Bungoma, nĩwamenda amũika kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka twendete wa 2027. Amwe katĩ wa atongoi ala metambũkĩte na Wetangula nĩmenda amũika kũmũkwata President Ruto kw'oko, maiweta silikalĩ ya Kenya ĩna maendeeo kauta ta kĩsomo, mĩlati ya lelũ, o ũndũ ũmwe na kũtethya mwene nthĩ. Wewe ni kijana, kwamba ni muhimu kupata silaha ya kisiasa. Na silaha ya kisiasa ni kipande yako na kura yako. Uongozi utafutwa kupitia kura. Uongozi hautafutwi kwa kupiga kelele na kutukana watu. Watu wa Kakamega, sisi kama wabunge kutoka magharibi tumeamua kwamba Weta ndiyo ng'ombe tunapeleka mbele 2032. Hebu nione wale wanakubali. Umekubali hiyo? Lakini kabla ya hiyo, tuna mabeka tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Kuna daraja tunataka tutengeneze ya kukanyaga juu. Hiyo daraja inaitwa William Samoei Ruto. Na kavindanĩ kau, Wetangula nĩwaweta ta ũkũmũkwata Mũsumbĩ Ruto kw'oko na kũĩkĩĩthya nĩwasinda nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Ayasya ta wĩna wendi wa kũsindanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2032, aithuthya atongoi vamwe na ene nthĩ kwĩthĩwa na ũũmwe na kũtwaĩsya Kenya na mbee. Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Tufanye urafiki na Rift Valley, tufanye urafiki na Mount Kenya, tufanye urafiki kila mahali. Nyinyi wote, I want you to be my goodwill ambassadors. Popote mlipo, muambie sisi tunasukuma gurudumu ya Ruto kwa sababu tuko partners na yeye. 2027, two term. 2032 ni sisi. Mnanielewa? The easiest route and the best route for us to get there is to use the goodwill of the president who is our partner today. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũisonga na mbee nĩ kana mũsyĩ wa anake atatũ ala manoaiwe na kũvĩvw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ maikonanw'a na ũng'ei nũendee na ũkũlya aki yĩthĩwe maiweta kana anake asu mainatwaĩĩsya kĩko kyu meũkana nakyo. Aineena mwene kĩvĩla wa atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Masakũ, Allan Mosembi, nĩwakũlya atwai ma bodaboda vamwe na ene nthĩ methĩwe mayamba kwĩnzĩĩa na kũmanya maũvoo ĩũlũ wa syĩko ta isu, na ĩngĩ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo ta isu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Masaku nĩwaweta kĩko kĩĩ ta kĩte kyaĩlu. Ndaelesya kana ve na vata wa ene nthĩ na atwai ma bodaboda yu kwĩthĩwa mayamba ũsekaseka ene nthĩ mbee wa kwosa mĩao mokonĩ, o na ĩngĩ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte ta kũkonĩa maovisaa ma volisi ĩla syĩko ta ithi syakĩtĩka. Ve anake mavikie kũkũnwa, kũawa na kũvĩvw'a mwendonĩ wa saa 10 kũikya. Ũndũ ũmwe ngwenda ũneena ta nĩ mũtongoi wa andũ ma bodaboda nĩ kana aa nĩ mavĩtyo manene nũndũ ĩĩ yĩtw'ĩkĩkana nzeke ila siũtembea nĩ kana mũndũ ũũ nĩ mũndũ waĩ na ngalĩ na akonga mũndũ watembete a maaũ na amuĩsya ũkemi kana nĩ kĩng'ei. Na ĩla wamuĩsya ũkemi, nzeke syasya kana andũ ma bodaboda nĩmalikĩile na makũna mũndũ ũyũ andũ aya kũvika kũmoa. Anake ala manalikile kĩndũnĩ kĩĩ nĩ anake manavĩtisye vanene mũno vyũ kũlikĩla kĩndũ kĩte ũmausu na kũvikĩa ona kunya andũ thayũ. Ona etha nĩ mũndũ mataviw'e, ndũtonya ũsemba ĩmwe ũkwatĩte mũndũ akwambĩĩa ũmũkũna ũtamanyĩte thĩna ĩmwaũ. Ĩngĩ nĩwathingĩla kana nĩmeendeea na ũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi na kumĩlya onthe ala manakoniwe na kĩko kĩĩ. Ndaweta kana nĩvatonyeka kĩko kĩĩ kĩketha kĩnakonisye andũ aingĩ, ĩndĩ ti atwai ma bodaboda me oka. Kĩko kĩĩ vala kĩneekĩkĩie nĩ vandũ vethĩawa ve stage ya ngalĩ masaanĩ ma kwakya kwambĩĩa saa 8, na nĩvaĩle ũmanyĩka kana na kĩtindonĩ kĩu nzeke ĩla twĩkwata ĩ kana andũ manee aingĩ kũnewa makanga, andũ maneeteele o ngalĩ, andũ manee aingĩ. Kwoou nĩtũkũlya security agencies masisye kana ve ũndũ matonya ũkwata footages kuma biashara ila syĩ kĩsionĩ kĩu syĩkwonany'a aa amwe manakũnie kĩndũ kĩ. Kwoou nĩwĩsĩ ĩthĩa o bodaboda ndĩweta nũndũ tũyenda tĩmĩtetee, ve anake maitũ manee ĩvo, na public onayo ĩtetheesye security agencies. Allan ndaneena na kĩsese kĩĩ nĩwatũmĩe ĩvuso yĩĩ kũtũma ngethi sya ũkiakisyo kwa mũsyĩ wa anake asu atatũ ala manakũniwe kũvũwa na ĩtina kũvĩvĩw'a katĩkatĩ wa mũsyĩ ya Masakũ. Kwoou kwa family, kwa anyanya na public andũ ma Masakũ na ala meũmbĩthukĩĩsya kũndũ na kũndũ, nyie ta mũndũ, mũtongoi wa bodaboda nĩngwasya pole kwa niaba ya andũ ma bodaboda onthe, nũndũ aa no ala tasyaa Kĩkamba kakili kamwe kwasya ng'ombe nima. Ĩĩ no fraction nini yeekie kĩĩ, anake amwe ona ti onthe, amwe ala mathũkũmaa wĩanĩ wa ũtukũ. Na kĩmwe twenda ũneena ta bodaboda na wasya ũmwe kana nĩtũtetheesya our security agencies nthĩnĩ wa uchunguzi wa kĩndũ kĩkĩ na kũmaumĩlya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ala matũanie na silanga mũnene wa Thwake wodinĩ ya Mavindini na Kalawa kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmekwenda silikalĩ nene kũvetanga asikalĩ ala onthe methĩĩtwe maisunga silanga ũsu maiteta methĩĩtwe mainyamaasya na indo syoo. Ene nthĩ o ta ũu nĩmatũla mũtĩ seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo maiteta kana nĩwaekie ũmatetea na kũweta kana atw'ĩkie wokili wa Mũchaina ũla ũkwĩnza silanga ũsu na waki wa silanga ũsu nĩũngamĩte kwa kĩlungu kya mwaka mũima. Jacob Kyalo nũkũelesya. Ekali ma ndũa ya Kĩsayanĩ na mũninĩo wa ũsĩ wa Athi ala matũanĩe na silanga mũnene wa Thwake, ĩla nthĩnĩ wa wodi ya Mavindini vaa kaunti ya Makueni, maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana manenganie itheka syoo kwĩ silikalĩ mwakanĩ wa 2017, no kana kwathũkĩa wĩnzi wa silanga ũũ wa Thwake, na ũla maĩ na wĩkwatyo no kana kũkwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a, kĩw'ũ kya kũĩma, vamwe na lĩu vala ndoto yoo yavĩndũkie na kũtw'ĩka thĩna wa kĩla mũthenya ĩtina wa silanga ũũ wa Thwake wamina kũũngama. Kuma mũradi ũũngama mwa nĩkwathũkie. Wĩsaĩtha ona sukulu kwĩva nĩ thĩna, oyu ona ithyĩ mbene kwĩtengemea nĩ thĩna, nũndũ nĩwĩsĩ kwaĩ customer tene, syaĩ kw'o nĩsyenũkie, twatiwa kũũ yu. Yu vaa vatiwe twasye o ta asũngi metawa volunteer. Volunteer isu isyo twĩthaa twĩkwetye, na syĩvika ta 10. Ona syana siisomaa, syendaa oou naĩ, nũndũ viasala nĩwathũkie, kũi mawĩa, wĩ vandũ vangĩ tumya mbesa. Vaa novo twĩkwatasya. Viasala syonthe nĩsyathelile, na twavikĩa kũtheea nthĩ, nĩkwĩthĩa kũi na wĩa, na syana sitũ ona sii na mawĩa, na tũendee na ona maĩa vaa mũradinĩ. Nĩtũvatawa kuna ngũ, nĩtũvatawa kũinganĩsya kĩaonĩ. Nĩngĩenda yu kwitũ example nĩ Kathithi. Kĩw'ũ tũkakosaa Athi kana Thwake. Nũkwona yu? Kutũ ayĩthi no nginya twose mang'oi ũke kũũ Athi Thwake ũu. Ene nthĩ aa nĩmaendeea kũelesya ũndũ methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ asikalĩ ala masungaa nthĩnĩ wa mũrati ũũ wa Thwake kwa kũkwata indo syoo, yĩla malasimĩaw'a kũĩva ĩvaki no kana sivikĩe na kũlekw'a. Oyu nĩnavenwa 6,000 nĩ mũndũ taku, na e wĩanĩ nĩ mũandĩke ĩ silikalĩ. Syo isu syakw'a kĩ? Ĩsu nĩ malĩ yakwa moosa, na vai mũyo o na vanini. Na meosa mene ũ mwene na maimũkua mamwambatie nthĩ ya Mavĩndĩnĩ, na maimwĩa memũtwaa Kathonzweni, na indo itiĩtwe vaya. Watwaĩwa mavĩtyo mau na ndakuanĩw'e asyo. Yu ta ũsu wa mbee na wa indo atwaĩa i mbesa ũũ? Atwaĩa andũ make, namo ala makwa meewa makw'e. Ng'ombe isu sya wayu syĩkwatĩtwe o mana. Na nasaanĩw'a yu nĩ kyaũ, nyie kũvika vo namea nĩvĩndũaa o mbũi mambĩa nĩlike kyaũ ngalĩnĩ. Nalika ngalĩnĩ, nĩmo mambĩa tĩthi Kathonzweni. Taiyo tĩneenanĩtye, tĩneenanĩtye, nĩmanenge kĩla ngũmanenge kenda mambathũkĩe. Namanenga 5,000. Kavindanĩ kau ĩngĩ nĩmavikie kũtũla ndongoi vaa kaundinĩ ya Makueni, e vo mũtũi woo ũla nĩ seneta wa kaundi ya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo, maiweta kana ndethĩĩtwe aimatetea o na ĩtina wa kũkũna livoti nthĩnĩ wa ovisi wake ũla wĩ vaa kaundinĩ ya Makueni. Seneta Maanzo aĩle ũtũtetea ithyĩ ta ene nthĩ yu ma kũũ Thwake ũkesa ĩtha. Saa ingĩ no twa compensate-wa kũũ nĩkwĩthaa nyamũ, o na saa ingĩ no kila syo mũkomete ũkew'a nyamũ nĩsyesũla o kũũ, kwĩ nzou, kwĩ nguũ, kũũ mĩũndanĩ, kũũ mĩũndanĩ mũkilasya mwavanda, ũketha nguũ nĩsyoka syalika ku mĩũndanĩ, kwĩ ing'ang'i. Ithyĩ tũsakũaa atongoi makai mbee, ũkesa ĩtha nũndũ ithyĩ twĩ ene nthĩ maĩlĩte ũtũtetea. Ai, pawa, na tũimwĩw'aa letionĩ. Tũikwĩw'aa kĩndũ kyonthe. Yaani makĩtioya mbesa na makilanĩlya ĩmwe nthi. Vai kĩndũ twĩw'aa aendee, kĩngĩ nĩ kyaũ? Kuma vaa wodinĩ ya Mavĩndĩnĩ ĩla ĩ vaa kaundinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Jacob Kyalo. Aĩ na kĩvalũa kĩnene kũsakũa mũnini wake katĩ wa Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki, ala onthe maumĩte Mount Kenya ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwaka wa 2022. President William Ruto e na kĩvalũa kĩnenange ũsakũaninĩ twathi kumana na mwanya ũsu kwĩtha ũimelelwa mataa nĩ mainyiva malembeta angĩ atatũ vala ũtwi wake ũkũamũa ũatĩĩi ũla ũkũkwata ĩlembetanĩ ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ ũsakũaninĩ. Anyanyae make silikalĩnĩ ya broad base nĩ amwe katĩ wa ala meũmelelya mataa mwanya ũsu ũla wĩkalĩlwe nĩ Kithure Kindiki, vala kũmũvata mwanya ũsu kũtonya kũthotheea kwasya kĩlungu kĩnini kya ũatĩĩi kĩla president ũtialĩte nakyo ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwa vyũ, na kũnenga pasi ya wazi kwa ngalĩko ya ũlei ĩla ũmwe itw'ĩ syayo nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wambĩĩsye savalĩ yake ya kũmantha ũpresident kĩkalonĩ kĩ mwanya wa thanthatũ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Metha yu me esa kwaũ kwĩtha mũnini wake ĩtambya ĩla nĩ kĩtw'ĩ kĩnene kũamũa malembeta kana kũamũa ũatĩĩi ũla ũkwata nthĩnĩ wa malembeta asu. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Kĩmbunge kya Khwisero kaũntĩnĩ ya Kakamega nĩkyo kĩna kĩwanza kya ũyu mĩtũkĩ kya kũkĩlya vivĩ ya ũla ũkĩthĩwa mũnini wa President William Ruto ũsakũaninĩ tũendete. Tena amwe ma ambunge ma Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Western Kenya kũweta kana mwanya ũsu waĩlĩte ĩlembeta yu ya Western ũsakũaninĩ ũsu nĩ kana kũĩkĩĩthĩsya President William Ruto ũatĩĩi mwĩanĩu ĩlembetanĩ yu na kũmũtetheesya kũkwata tamu wa kelĩ. Tulikuwa na Moody Awori, alikuwa deputy president. Ni kweli, si kweli? Saa hii tuko na speaker wa National Assembly. Kweli, si kweli? Ile kiti moja imebaki ni ya president ya 2032. Kweli, si kweli? Tuko na Weta, anatosha, hatoshi? Na safari ya mbali lazima utembee na mheshimiwa president. Ndio Weta, Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Ruto akitoa mguu, Weta anaweka. Ndio 2032 ikifika, Weta anajua State House inakaa namna gani, anajua Ikulu inakaa namna gani, na tunasonga. Sisi tulisukuma gurudumu ya Mzee Odinga, tukasukuma gurudumu ya Raila, sasa tutembee pamoja. Twende kule Sugoi, tuzungumze na Rais Ruto, tumwambie tumekusukumia term one, tumekupa two term. Ikifika wakati wetu, nawe pia usimame nyuma yetu. Vau mbee nĩ anyanya ma President William Ruto silikalĩnĩ ya broad based mawetie kana maikũkita kĩvĩla kya ũpresident maimwenda President William Ruto kũmanenga mwanya ũsu wa deputy president. Kĩng'ang'ano kya mwanya ũsu kyamanĩ kya ODM yu kĩtiala katĩ wa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na minista wa wenzi wa mavia ma lato Hassan Joho kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Ĩtina wa seneta wa Siaya Oburu Odinga kũweta we akethĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kĩu wĩkalĩle kya ũseneta ũsakũaninĩ twathi. Ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. ODM itasimamisha viongozi kutoka MCA mpaka deputy president. President ndio bado tunazungumza kwa sababu baba alikufa na alituacha kwa President William Ruto. Sasa hapo sijapata mtu ya kusimama bado. Hii watu wanarukaruka ndani ya town, hakuna pale unaweza enda, atashinda hao asubuhi na mapema. Mwanya ũsu wa Deputy President mbee nĩwekalĩlwe nĩ Rigathi Gachagua kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, ũla ĩtina wa kũvetwa vau ũatĩĩi mũnene wa ĩlembeta yu wevetangie kwa President William Ruto, ũla ĩtina wamũthuvie Kithure Kindiki kuma Mount Kenya East, ĩla ũatĩĩi wayo mũnene wĩ kwa President William Ruto. Kũmũveta mwanyanĩ ũsu na kwĩkĩa mũteti ũngĩ kwĩoneka ta kũtonya kũveta vyũ ũatĩĩi wa President William Ruto ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Wakiamuka kiti ya naibu wa rais, wakiamuka kiti ya naibu wa rais. Kiti ya naibu wa rais ni kiti imekaliwa sawasawa na 2032. Wale ambao wanataka kiti ya naibu wa rais, tutakuja wakae chini. The seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Basi. Katĩ wa itumi ila syatumie President Ruto asakũwa ũsakũanĩ mũvĩtu nĩ kwĩthĩwa na mũnini wake mũseo Rigathi Gachagua ũla waĩ na ũatĩĩi mũseo ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya. Ĩlembeta ĩla masaa mavũthũ ĩtina wa kwambĩĩsya savalĩ ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident mwaka twathi wa thanthatũ ũũ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wĩkwatĩtye akamũkwata mbau ĩkũlyo yĩĩ kana akoosa mũnini wake ĩlembetanĩ yĩu yĩla yĩna kula mbingĩ na ũatĩĩi mũnene. We're just beginning to unleash the arsenal that will make William Ruto absolutely one-term president. And there's no crime. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ wa ikundi ya TIFA nĩ kana Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe wĩna ũatĩĩi mũnene katĩ wa ituo ii ingĩ sya ngalĩko ĩũlũ na kĩlungu kya 19 ĩũlũ wa ĩana. Aatĩĩwe nĩ Fred Matiang'i wa Jubilee na ũatĩĩi wa kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa ĩana. Na ĩndĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wa Linda Mwananchi ena ũatĩĩi wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana. Vala tiketi ya vamwe katĩ wa Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna na Fred Matiang'i ĩkũwetekana ta ĩtonya kũnĩkya President William Ruto. Ĩndĩ ĩkũlyo yĩĩ nũũ ũla ũkethĩwa aineenea ĩlembeta ya Mount Kenya ngwatanĩonĩ ĩsu? Some of us have the history of saying, "So and so is better than me." We can't all be the same. And I think what we stress here is the team, and the team, and the team, and the team. There is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi, yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti, aendelee kukandamiza wananchi wetu. Ikakumĩlya inengo syoo. Aineena e vomanĩ nene ya mũsyĩ wa Ilovi kavindanĩ kala weethĩwa ayosa kĩkombe kya Premier League ya vaa Kenya kuma kwĩ kĩlavu kya Gor Mahia, Ruto nĩwathanaa kũendeea kũseũvya iwanza sya mathaũ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthya vai kĩsio kĩnatiilwa na ĩtina. Aineena kavindanĩ kala ũkwosaa kĩkombe kya Kenya Premier League kuma kwĩ kĩlavu kya Gor Mahia kĩla kĩnaminie kũsinda kĩkombe kĩĩ, Ruto nĩwaweta silikalĩ ya Kenya yĩna mũvango mwaĩlu wa kũkwata mbau mathaũ nĩ kana kũĩkĩĩthya amũika nĩmaumĩlya inengo syoo, athana kũseũvya iwanza sya matukũ aa. We are trying to do our best to give our sportsmen and women in the country the best opportunity to demonstrate their talent. And we are doing it in more than one one intervention. Apart from building the stadium around the country, in fact, in the next one year, we will have completed close to 28 new stadia in Kenya, including stadia in places where people may think that they are not a priority. We are building a stadium in Garissa, we are building one in Wajir, in Mombasa, in Ol Kalou, in Mandera. O ĩngĩ Ruto nĩwaweta silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩiseũvya iwanza isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩ kana kũĩkĩĩthya wĩananu. Aiweta kana vai kĩsio silikalĩ ĩkũtiĩla na ĩtina. If every part of Kenya has sports talent, and we do not want to leave any part of Kenya behind. Because whether it is in Mandera or in Kakamega or in Kitui, we have young people. We have people earnestly pursuing their talents in sports. And when we build a stadium, it's not just a running track and a playfield. It's more than that. It's a business ecosystem. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Titus Makau. Maũvoo asu make Titus Makau nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1. Tũtambĩte kwĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ, ĩtina wa mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kũĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027, nĩ wonany'o wa kana akeethĩwa ĩlevenĩ 2027 kwĩtya kĩvĩla kya president. Kwĩsĩla mĩtandao ĩtũ ya mĩkũmũkanĩlye, Boniface Mutinda akasya yĩ vyũ nĩ lasima. Ũngĩ akasya all the best. Joseph Nthusi akasya yĩ ĩlevenĩ nĩ lasima nũndũ vai ũndũ ũngĩ, the sixth president. Steve Mwendo akasya yĩ Kalonzo alea kũũngama. Nĩ katĩ wa maũndũ ala tũmĩte kwĩsĩla mĩtandao ĩtũ ya mĩkũmũkanĩlye kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũngĩ akasya nĩ tene kũweta. Asya kana nĩ tene kũweta kana akeethĩwa e presidential candidate ngalĩkonĩ ya ũlei. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Syongama saa 3 nĩtũkwĩthĩwa tũisyokethya twende na kũmanĩthya. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.